Shalom. Oras madihita salut na dihamwa manami suang na po sa bulong ng salut na tahe naro di tikiyon di na mamuji pasangapon guar ni Tuhata. Huria na hinahulongan ni Tuhata dito nga tongan ni Portibyon na jujut dumabahin hita luja jalalilu. Di aripesta perningotan hasasaur nito di porbadia sa darion di paputohod do tuhita dang dipasog butuhata mardalan sa sadahita. Disuruh doto di porbadia mga puli dohot manuturi nasitong di rohata. Bongot mahita tu parsauran di bagasan serep ni roha. To di porbadiay mah napay baruhon dohot napasadaun hita di bagasan holong ni rohana. Maride mahita. Marhite-hite guar ni Dewata Ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar nito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nin na Tuhan Jehovah, lehonok ko do Tuhamu rohanay baru, dohot to dinay baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatok ko do roha baru siyan daging muna, jala lehonok ko do Tuhamu roha, mapakilalan jala lehonok kumato diku tu bagasan ate-ate muna
Ahudo namo besa asa marparange hamu di bagasan akapatikku akan nauhumbu pe mara radotan muna jala patupau muna do. Haleluya. Martanya yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, hodo na manudangi jela mangajari roha akan naporsea di hatam, marhite-hite to di purbadia. Say buhay marohanami, asa ture maparonami, marhite-hite to di mi, asa totonggo dame rohanami, makalason hagugun nami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tatangihon ma patik ni debata ima sian Roma walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope ali akadongan unang behamu mangadop tu daging marparange marguru tu daging ay nasa na tinugion nito di debata akka ido anak ni debata ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Mari di mahita. Jojo
Sato poti madosata martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gidyang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-ite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Say sahapi madibagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami to dim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alaya sa hot rohanami marhapor siyaon. Laho mga tapon nasa dosa doot roha portibyon. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu. Jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo rohaku mida hamumulak ni parjahat itu madikon dalana. Asa mangulu ibana. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Kor punguan parupuan.
Mari dimahita. Tatangihon maha tani debata turpuk epister di minggu Pentakoste na parjuluon ima sia sadamu sa opat ayat 17 rodi 26. Dungi sapurma si kain dohot jolmana jadi gabi-gabian maibana jala ditubuhon ma si hanok dungi dipuka masada sosor dibahin maguarni sosori hanok mangihuton guarni anak nai. Alai anggo si Lamek dua dojol mana dibuat, guarnina seda si ada, guarnina padua honi si jilla. Ia guarni anggina si jubal, ibana do opuni sude akasipiltik hasapi dohot sordam. Dungi ninna si Lamek matu jolmana ne duai si ada dohot si jilla. Bigi hamu ma suaraku, hamu ale jolmani si Lamek. Pinggul hamu ma torsakon, sai bunuoku do sada bawa alani bugakki. Jala sada doli-doli alani bosarhon. Dungi sapur masih ada muse dohot jolmanai jadi ditubuhon ma anak sada dibain magwarna si set ainunga diselukot debatatu au sada tubuh na asing sikat ni si Abil na binunu ni si Kain ninna. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor remaja, kor na poso bulung.
Mari di mahita. Tatidakon maha porsyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsyaon di sadok portibyon rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangit do tanu. Au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siya tod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahudu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogo daging halak na umate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Persembahan pujian lansia dohot keluarga.
Kor punguan ama.
Huria na hinaholongan, sonari masuk mahita, tu refleksi Minggu Pentakosta, ragam hatawon, alay sadado todi na margugoyhon, rimita jongjong sa luhod na. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di baga sa roha na dami, tapaholang ma jolo pikirata obason siya rumang ni Portibi na sa marsyado manuju na pinarhagiot na. Jujud do tahilala nguluon hirasada parsyaduan. Gabi tubuh pakilalaan hurang hebat hita martimbakon hala na asing. Manang gabi mamitori diri. Mangulo do hita nuwaing di Portibion nago dorpi parholangan molo marasing siyan halak gabi patubu parholangan dohot hamusuon. Di paingot Apostel Paulus do hita ragam do para sirohaon alay sadado toti songon halibutongon nauli ala ragam do warnana songon suara ni musik na tabu begion ala ragam do nadana songon ima nang ngoluta adong do nahubas mangula silaon adong nasabar mananginangi, adong nabenget di sitawonon, luhut nai dada nanaing paburnang diri, alay asa marsirupan diaka hamaulon. Nuaingon torop do hala na lungunan aguan parkarejuan satu nama dili dada pola diigil tuhat tai asa taulahon akka ulahon nama cebalga si leon nito dii buido patar dia ka ulahon na medmet isarani ekel napatuguroha manang tangan narade mangurubi sopola makirim ikon dipuji sadado hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangai sada sia ruas ni pamatangi, rap mangai do saluhut. Nuaing anggiat ma gurasa ni Pentakoste mangaloha hiri-hiri biar ni rohata unang itopi apinai ala dihilala roham hala namet meto todi na panguluhon Portibion miad do di bagasan pamatangta na murah matapori ala diadupan ituhani rap argado hita saluhut na jala dihaholongi todi na sasadai. Udul mahamu maridi mahita sian bukit nomor 105 Uhud mata pasat pedian sada A sada B do 2 Tabagema wartani huriata di bagasan saminggon. Shalom. Padita dohot parhaladu HKBP Tamarunang pasahaton selamat hari Minggu dohot selamat hari Pentakosta madihita saluhutna.
Molo adong dope naso terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon, Boima menghubungi Padita manang parhaladu HKBP Tamarunang. Saya tuata ma nama dongani par minggu tahun. Amin. Titing HKBP Tamarunang Minggu 24 Mei 2026 sada Romawi nama ragam. Guarni minggu tasadarion ima minggu Pentakosta na parjolo manang pesta parjolo parningotan ari hasa saur ni todi perbadia topik minggu ragam do para siroahon di bagasan sada tondi ragam karunia dalam satu roh. 2. Pesta Pentakosta 2a sadarion ima pesta parjolo parningotan ari hasa saur ni tondi perbadia manang Pentakosta na parjolo. 2b Senin 25 Mei 2026 ima pesta paduaon parningotan ari hasa saur ni tondi perbadia manang Pentakosta na paduaon. Di Patupahuriata do parmingguan masuk pukul 10 sia 30 wita di Garijaon. Pinangidoma asa markorma di ulaoni aka kategorial ni Puriata. Tolu pertangyangan wilayah Tolu. Di Patupahuriata do pertangyangan wilayah Tolu di hari Selasa 26 Mei 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita di Jabuni keluarga calon sintua JM Butar-Butar SE Inang J Boru Hutajulu Sarjana Gizi. 6 maringanan di Aspol Antang Blok D nomor sada. Asaroma ruas wilayah Tolu parhalado dohot keluarga di Partangyangani. 4. Retret parhalado dohot keluarga HKBP Tamarunang. Di hari Rabu 27 Mei 2026 borhat do parhalado HKBP Tamarunang rap dohot keluarga na niuluhon ni Padita TD Sianturi MTH ima retret parhalado dohot keluarga di Pantai Galesong Takalar mulai pukul 07.00 satu pukul 17.00 wita asa parsidot ma sude parhalado dohot keluarga di Ulaoni. 5. PHD parhalado HKBP Tamarunang. Patupau ni Huriata do PHD parhalado dohot keluarga ima di hari Kamis 28 Mei 2026 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga Sintua TR Sianturi Inang R Boru Hutasoid nama ringanan di Jalan Palapa 10 nomor 115 Telkomas. Asaroma Sude parhalado dohot keluarga di Ulaoni. 6. Bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patupahuriata do marhite seksi sekolah minggu ima bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Jumat 20 Mei 2026 mulai pukul 10.00 wita di Bagasni Gempita Naura Boru Silitonga dohot Liora Felesia Boru Silitonga nama ringanan di Perumnas Sudiang Blok J nomor 225. Asa parsidohot masude anak sekolah minggu ni Huriata di Ulaoni. 7. PHD penguan lansia HKBP Tamarunang. Patupau ni Huriata do marhite seksi lansia ima PHD lansia HKBP Tamarunang di hari Jumat 20 Mei 2026 mulai pukul 10.00 wita maringanan di Gunung Sekolah Minggu. Asa parsidohot masude lansia ni Huriata di Ulaoni. Walu amplop tujolo di parminggota sadarion pasar amplop tujolo dohita ima tu pembangunan gedung sekolah minggu ni Huriata tapasahat ma di bagasan las niroha. Sia kunjungan pastoral Huria di bagasan mingguon Patupau ni Huriata do kunjungan pastoral di Tujabu ni ruas na adong di wilayah Tolu tatangnyakon asadinggan merdalan Ulaoni.
10 ruas Namar Said. Parhalado do sude ruas ni Huria KBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Said di Jabu manan di rumah sakit. Saituatama namang leon hamalumon dot hahi pason. Molo adong sian ruas ni Huria Namar Said di Jabu manan di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang padita. Ruas Namar Said sada Agusta Kristin Boru Sianipar ruas Naposo wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu YFH Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu. 4 YFY Sinaga wilayah Tolu perawatan di Jabu. 5 H Hutajulu wilayah Sada perawatan di Jabu. 6 Yori Otniel Hasibuan wilayah Sada perawatan di Jabu. 7 Nyonya Twege Inang Borugutum molatema saudari sonari nga rap marminggu dot hita jalamar organis. 8 Nyonya Hutagalung WDS Boruhuta Barat wilayah Tolu perawatan di Rumah Sakit Wahidin Kamar Lontara 5 nomor Sia. Sia SR Pasaribu SE wilayah Sada perawatan di Jabu. 10 Nyonya M Panjaitan Boru Sigalingging wilayah 2 perawatan di Jabu. 10 Sada Nyonya M Nababan Boru Simamora wilayah 2 perawatan di Jabu. 10 Sada ruas Namar ulang tahun. Parhalado AKBP Tamarunang Pasaton selama ulang tahun tu ruas ni Huriata Namar ulang tahun sian tanggal 10 walu saat tanggal 24 Mei. Saituatama namang leon pasu-pasu dot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas Namar ulang tahun Sada Mirda Regina Boru Sitinjak SM tanggal lahir 10 walu Mei 1955 wilayah Sada. 2 Minar Stefania Boru Nadeak 10 walu Mei 2004 wilayah Sada. Tolu Litsi Warman Manalu Escape 10 Mei 1957 wilayah Sada. 4 Tunggul Sirait SE 10 Mei 1980 wilayah Tolu. 5 Cornelia Boru Sihombing 21 Mei 2006 wilayah Sada. 6 Lisa Fridi Boru Simatupang SOS 22 Mei 1987 wilayah Sada. 7 Sion Ben Asher Teta Sinaga 23 Mei 2020 Sada wilayah Tolu. 8 Meisa Monica Valen Boru Siagian 24 Mei 2024 wilayah 2. Sia Seril Ronauli Boru Sitanggang 24 Mei 2000 Sia wilayah Tolu. Oda Tolu ayat 10 di tangan nasiamudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dot hamauliaon. 12 ulang tahun Pardongan Saripeon. Atik adong ruas parminggu narapak marminggu dihita sadarion namar ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni Huria KBP Tamarunang selamat ulang tahun Pardongan Saripeon ma tu ruas na merayaon siang tanggal 10 walu saat tu tanggal 24. 10 tolu ruas naro tu parmingguan. Sada Minggu 17 Mei 2026 parmingguan na magodang manang parmingguan na umum toropna 117 halak. 2 Minggu 17 Mei 2026 anak sekolah minggu 52 halak. Tolu Selasa 10 Mei 2026 pertangyangan wilayah 2 di bagas ni keluarga Nyonya Sintua Ade Siregar Inang M Boru Pardosi gudangna tolu halak.
Opat, Jumat 22 Mei 2026, PHD Gabungan Ina Dawat Ama di Gereja KBP Tamurunang, Tolopna 35 halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boi mata bereng di titing Parhepengon na adong di hitabe do di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasa minggion tatangiakon ma asagabe pasu-pasu do las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di guarni Tuhata. Amin. Tapuji matuhata siap buku ende nomor 105 ayat sada dohot udutna. Mahita papengupilian sada A, sada B, dohot 2. Tandiun ayat 5.
Amin di debatan na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti, ate-ate, duhot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Selamat hari Pentakosta ma dihita saluhut na. Kuriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabe jamita di mingguta sadarion di Pentakosta na Barjolo ari hasasaur tod di perbadia imana denek sian sada Korin bidu 12 mamuka sian ayat 1 ayat 10 sada asa di jauh kami ma tuita saluhutna ta payut ihut ma amang inang di bagasan rohat tabi. Di baini kupaboton matuhamu dang terbain halak na makatai marhiti-hiti tod dini debata mamurai Yesus. Jalaholan marhiti-hiti tod di perbadiado targuar Yesus Tuhan. Ragamdo para sirohauni alai sadado todi ragamdo ulaon di huria alai sadado Tuhan ragamdo hagogoon alai sadado debata na makorhosa di bagasan sasudeni alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahon todi tuganup ay tunasadaon dileodo marhiti-hiti todi hata habisuhon alay tunasadaan hata parbinotuan marhiti-hiti todi na sasaday tuna asing muse haporsyaon di bagasan todi na sasaday tuna asing huaso pamalupon di bagasan todi na sasaday tuna asing gugu patupahon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing namanadda ragam ni todi tuna asing muse makatahon di hata naleban tuna asing pajojorhon parhatani alay saluhut nay di patupa todi na sasaday ay asing-asing be disagiho ni tuganup guru ni rohana ido yang go sahat na paluas maamanginang asa di jauh kami ma di dalam bahasa Indonesia. Karena itu aku mau meyakinkan kamu bahwa tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh roh Allah dapat berkata terkutuklah Yesus. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Ada rupa-rupa karunia tetapi satu roh. Dan ada rupa-rupa pelayanan tetapi satu Tuhan. Dan ada berbagai-bagai perbuatan ajaib tetapi Allah adalah satu yang mengerjakan semuanya dalam semua orang. Tetapi kepada tiap-tiap orang dikaruniakan penyataan roh untuk kepentingan bersama. Sebab kepada yang seorang roh memberikan karunia untuk berkata-kata dengan hikmat. Dan kepada yang lain roh yang sama memberikan karunia berkata-kata dengan pengetahuan. Kepada yang seorang roh yang sama memberikan iman. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk menyembuhkan. Kepada yang seorang roh memberikan kuasa untuk mengadakan mujizat. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk bernubuat. Dan kepada yang lain lagi ia memberikan karunia untuk membedakan bermacam-macam roh. Kepada yang seorang ia memberikan karunia untuk berkata-kata dengan bahasa roh. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk menafsirkan bahasa roh itu.
Tetapi semuanya ini dikerjakan oleh Roh yang satu dan yang sama, yang memberikan karunia kepada tiap-tiap orang secara khusus seperti yang dikehendakinya. Demikian firman Tuhan. Shalom. Uriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saat mahita amanginang Tuminggu Pentakosta na parjolo. Jala dison otik di paherbak kami. Amanginang talumobi di hamur remaja na poso bulung. Dang marasing pasu-pasu na pinasahat ni depata di ganup ari. Di ganup pardalanan ni ngoluta. Alay si pata hitado na ulu membeda-beda honi di perjalanan ni ngoluta. Buasa dohonon nami songoni molo ta survei amang inang sian tahun-tahun na salpu. Berbeda do torop ni halak di naloma kalason ulaon Pentakosta. Pentakosta na parjolo dohot Pentakosta na paduahon. Titiki makubasi hami di sada luat ala tongon hobar tu program di Uriai di Pentakosta na parjolo di patupado ulaon na badia torop do bahat do na mandohoti di parmingguani alay tuari marsogot na di Pentakosta na paduakon holan tinggal perhalado dohot keluarga nama naro makalason pambahenan ni Tuhan debata. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, dari sini kita bisa mengevaluasi sudah seberapa dalam, sudah seberapa mengertikah kita tentang arti turunnya Roh Kudus. Ari hasasaor ni todi parbadia. Iman na mangalihun gugu, iman na mangalihun pos ni roha, iman na patauhon ngoluta. Talumobi dinalau hita mangula ganup aka ulota dohonon nami ma todi ido na mangajari todi ido na manugunogu jala todi ido na patauhon ngoluta alani berengota amang inang sian ayat tolu na parjolo sahali didok di baeni hupabotohom matuhamu dang tarbain halak na makatai marhiti-hiti todi nebata mamurai Yesus jala holan marhiti-hiti tot di parbadia dokar targuar Yesus Tuhan. Ini untuk menunjukkan eksistensi keberadaan Roh Kudus di dalam setiap kehidupan kita. Holan marhiti tot di parbadia do amang inang boy talapati, boy tahilala, boy kita merenungkan setiap perbuatan Allah yang ajaib. Alemolo mga sahon, tod di na asing. Alani jut do amang inang udok, tod di parbadia, otit do perbedaan na, tod di parbadia, tu tod di parbada. Buasa udok songoni, molo tod di parbadia, manugu-nugu tu halabohon, manugu-nugu tu hadameon, manugu-nugu tu pos ni roha. Alemolo tod di parbada. Manugu-nugu untuk pagijang-gijang rohata. Laho patuduhon dirita. Audo naum malo. Audo naum tikos. Audo naum hebat. Ujungna gabi manguhumi do. Amang inang. Alani i berengot tama amang inang sian ayat tului. Songot dia didok. Todi parbadia na pinasahat di ganup. Ngulu ni akana adong di Huria Korin. Idu na patauhon na sida. Idu na gabi paposor rohan na sida. Idu na gabi mangajari na sida. Idu na mambuhali uhut mamakulingi na sida. Ditiki songgop si taonon parukilun asa unang di bagasan padilian na bolun. Ale asa totong manian di bagasan pakirimon na tugu tutuhan di bata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditikinung nga takas. Taboto to di isi do jalanung nga tahilala kita sudah merasakan begitu besar anugerah yang Tuhan berikan. Hobar molo taingot dope amang inang ditikinako Tuhan Yesus Kristus
Odonan pinasahatna tu ganup rohani halakna porsia di bagasan haporsiaon natogu. Molo berengot tado amang inang hobartu Timotius 2 Timotius ada ayat onom dohot pitu songonom malidok. Alani hupaingot ho asa di parata-rata ho sile hon debatana tu hoi dina huape hon tangaki tu ho. Ay dilehot debata tu hita todi haguguun, todi haholongon, todi pangarajaw diri, dada todi hatahuton. Ope, unak ko maila makatindakon tuhatay, jala unang hailahon au, natarhurung umokop ibana, dohot mahotahe, makokop barita na uli siyan haguguun ni debata. Begitu sangat luar biasa na pinasahat taringot tutod di parbadia na pinasahat di ganup roha dohot pikirata. Sianido amang inang ketika kita sudah paham tentang Roh Kudus itu, maka kita masuk ke ayat 4. Patujolo do amang inang ayat 3. Bagaimana kita bisa memahami tentang anugerah talenta yang Tuhan berikan kalau kita tidak paham, tidak kenal siapa yang memberikan itu. Alani on evaluasi don amang inang talumobi di nalau madalani ngoluta lasongoni di hamur remaja naposo bulung. Banyak orang menilai hanya dari hasil, bukan dari sumber. Banyak orang hanya menilai bagaimana ujungnya, bukan penyertaannya. Alani takasma boto ota ai todi parbadiai imah nasian debata. Alani dilehom mana parjulu ragamdo parasi rohaun alai sadado todi ragamdo ulaun di huria alai sadado Tuhan. Ketika itu Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih di jemaat Korintus, jemaat yang terberkati, begitu banyak anugerah, begitu banyak talenta yang boleh mereka peroleh. Salah satu pusat kota perdagangan yang sangat terkenal, Jala Bahat Dodisi Dada Holan Sian Sada suku, bukan hanya berasal dari satu suku, berasal dari satu daerah, alai ganup bahat lau pinapumu di tonga-tonga luati, alai habisuhon para sirohaon doho pasu-pasu na di pasahat di bata di tonga-tonga ruasi idu amang inang nagabe mambain nasida ujungna perbulat-bulatan. Gabi adong na mandokon, lebih bermakna saya di sini daripada engkau. Lebih berguna saya di sini daripada engkau. Dan adong lapatamu di si, tumagom maho di san. Gabi ima ujungna, dan adong lapatamu di san, tumagom maho tu aduan. Gabi ima ujungna, sampai mereka akhirnya jatuh kepada pemahaman penghukuman terhadap orang lain. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, siani Roma Paulus paingoton nasida ragamdo talenta yang Tuhan berikan. Contohnya amang inang di tonga-tonga parminggot tahun, ama ulaun na paling met-met koster, oda na jut-jut, jalabahat do halak, naso makalomohon ulaunon. Alay tapaingot, taingot maamang inang, sudi na mangula di tonga-tonga huriai marlapatan di hadapan ni Tuhan di bata. Kita boleh bayangkan bagaimana ketika koster tidak dibekali tot di parbadia dan mangula nasida. Buha rohata bulus borha sian bagas tabe sahat di bagas coro mangida salut ni ahanadong tata rohata amusi adong do ulau di tonga-tonga ni hurei naso tarida ahamai contohna multimedia buhado amang inang rohata dinalau mamuji tuhatai na tabuto
di paradi do sudi di tonga-tonga huriai holan na rohata do tabuan laho mamuji tuhatai. Api dang dipakulingi to di ganup aka multimedia ujungna sursar saluhutna. Amu se ulona na sotarida na met di tonga-tonga huri gudang amang inang lasongoni parpoti parede lasongoni song leader lasongoni paragida lasongoni ruas. Neng dohonoku amang inang. Ado lapatanna di pasahan jamita. Molo dang adong ruas nama nangihon. Molo dang adong hasahatan ni jamitai. Alani dohonoku ma amang inang. Di dalam ibadah kita ini adalah satu kesatuan. Ai hitado pamatang ni Kristusi. Dina mangai sada, mangai do saluhutna. Idu naridokon sada. Jala idu amang inang na dipakulingi Paulus tuganup huriana adong di Korin. Amalapatanna engkau menempatkan dirimu yang paling hebat. Tatarik maju amang inang. Molo sude merasa paling hebat pamatang tahun. Sian si malolong, si makudap, si manjojak, Cimajujung sudah merasa paling hebat. Bukan merasa satu kesatuan untuk memuji Tuhan. Sursardo amang inang. Holan nasi manjojak tai. Kaki kita ketika tidak satu susah. Kaki kanan ingin ke kanan, kaki kiri ingin ke kiri. Buah ujungna. Tangbui amang inang. Alani saluhut nai. Di pasada, di bagasan, Todi parbadia. Tidak ada celah untuk kita bisa pagi jakon rohata. Hebat duau. Sangap duau. Lebih duau. Ingo ma amang inang. Hatane debata. Isi na pagi jakon dirina. Di patutoru. Di bata. Idu. Alani idu amang inang beringot tama. Di ayat onom muse didok tu ruas na adong di Korin ragam do haguguun. Ketika engkau merasa engkau paling kuat, ketika engkau merasa paling bermakna didok ma ragam do haguguun alai sadado debata nama korhosa di bagasan sasudina. Jaloota pei, adong pei di tonga-tonga ngoluta bukan untuk menunjukkan siapa kita, tetapi untuk menunjukkan siapa Tuhan yang memimpin kita. Tengok dopi yang manginang ditiki di patupa, Johannes padidion, apitong do di patupa, Tuhan da Yesus Kristus padidion. Adong do narap do si Johannes mandapoton ibana namandokon, weh. Johannes ubat nama na dididi Yesus ima na dididi ho siako. Dia katakan, hai engkau Yohanes, lebih banyak yang dibaptis oleh Yesus yang kamu baptis itu daripada yang kamu baptis saat ini. Alih-alih do Yohanes ikun lamar sangap do ibana. Ikun lamar met doa. Ini adalah jawaban bagaimana dia bisa memahami pajowun ulaun na pinasad di bata. Di tonga-tonga nguluna dada lahu paburnang diri. Alai marhiti ulaun lahu pasangapon di bata di tonga-tonga ulaun. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Begitu juga dengan kehidupan kita pribadi lepas pribadi, sama seperti kehidupan jemaat yang ada di Korintus. Saat ini kita berkumpul pada saat ini berbagai macam profesi. Ada yang di bagian kesehatan, ada yang di bagian tukang, ada yang di bagian bangunan, ada di bagian kendaraan, ada di bagian lalu lintas atau apapun itu. Ada yang dohonoku mah.
Ikun dohono tado amang inang ulaon na adong di ngoluta. Itu adalah jawaban atas doamu. Jala dada hita naman diori aleto di idu namian di bagasan ngoluta. Tetapi ketika kita mengatakan alani malokku do yemang padita, alani sikola au botoku masongonon, amang inang, banyak orang yang gagal paham pencarian jati diri. Banyak orang gagal paham. Kenapa? Ketika dia memahami bahwa yang ada padanya atas kemampuannya, ternyata Tuhan mengatakan tidak. Akhirnya dia gagal paham. Alani turbukoma amang inang talu mobi di remaja na poso bulung khusus na poso bulung nanunga mangula nanunga karejo di tikion dohono kuma halasom ma ulon na pinasahat ni debata dito nga to nga ngulum jada dada ulaoni gabi pa burnang dirita. Tetapi melalui pekerjaan yang ada yang Tuhan titipkan, yang Tuhan percayakan, ikon marasangap Tuhani di tonga-tonga uloku. Jala ikon pelehonuku doi muse tuadopan ni Tuhan di bata. Ala ibana do na mangalehon itu au. Lasoni yang menginang di tonga-tonga rumah tangga. Ada bapak, ada ibu, ada keluarga, ada anak-anak. Odona jut si patah amang inang. Bagaimana ketika suami tidak lagi percaya kepada istri? Bagaimana ketika istri tidak lagi percaya kepada suami? Bagaimana ketika orang tua tidak lagi percaya kepada anaknya? Bagaimana anak-anak tidak lagi mengagumi, menghormati orang tuanya? Apa jadinya? Apakah mungkin keluarga itu dikatakan eklesia domestika? Gereja persekutuan kecil, penginjilan di tengah-tengah keluarga. Alani itur pukoma, amang inang. Biari pentakosta na parjoloon, omanaga bedasor. Ini adalah menjadi pondasi di dalam kehidupan kita pribadi, lepas pribadi, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan. Ternyata Tuhan yang menjadi pondasi untuk bisa melihat, menghayati, mengimani, dan mengaminkannya di dalam kehidupanku. Ketika saya hanya memakai logika berpikir saya, memahami setiap apa dinamika dalam kehidupan saya, akhirnya saya akan terus terjatuh, dan lebih dalam lagi. Alemolo nunga toti parbadian na mga rejero ado pikirata. Ketika nunga Roh Kudus yang tinggal, yang mengajari jalan na mga leon habis suhon di tonga-tonga goluta. Idota madisi tutudo dang di pasobu di bata nguluku. Benar ajaib engkau ya Tuhan. Tutudo halongangan bulun na pinatupan itu hatai di tonga-tonga nguluku. Isarana contoh amang inang. Seorang dokter ketika melakukan operasi, dia hanya melakukan tindakan operasi. Ale ikon dohonota, ikon haporsyota na mangulu na mandokon, Tuhan taido na mengajari para medis dokter, jala Tuhan taido na mangalehon, hamalumon di tonga-tonga, parnguluon na marsaiti. Hurian na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tadi mencatat setiap kor yang ada dinyanyikan pada saat ini. Ketika saya mendengar, saya menghayati, saya mengatakan, ya benar engkau ya Tuhan yang memimpin kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Pertama tadi lagu perempuan, kategori perempuan, saya haposi Yesusi, unang ragu rohami. Di paujung ede na mandokon, posma roham, posma roham. Ikundohonot tadu. Terkadang amang inang setiap apa yang ada dalam kehidupan kita ini terkadang bisa membimbangkan kita. Ketika mata, hati dan pikiran tidak bisa lagi dikuasai oleh iman, maka dia akan jatuh ke dalam keraguan-raguan.
Ani di paujung maede na mandokon. Pos maroham. Molo pe manata po, molo pe marsormi ko tu ngolu ni halak. Pos maroham ngolumpe ditatap debata. Langsung ini nakaning naposo remaja, naposo ya. Naposo. Iya. Haleluya. Odo edina. Haleluya. Sepenggal kata haleluya. Haleluya adalah ungkapan atas kebaikan dan perbuatan Allah. Puji Tuhan, haleluya. Itu najut tabigi amang inang. Alani orang yang mampu mengatakan haleluya. Songona kaning di kilau tabuka perminggota. Tulu hali tedihon haleluya, haleluya, haleluya. Ini adalah ungkapan hati kita atas penyertaan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kau telah antarkan aku di rumahmu yang kudus ini. Maka aku sudah siap untuk memuji, memuliakan namamu. Alani hata edde haleluya. Ima ketika untuk memulai ibadah. Dan pola patorang aku be bagas amang inang ala nanungah ya patorangi. Buasa edde na parjulu 1 2 3 saya ipotum saya ian nong haleluya las diduk aman nong martangi yang mahita. Haleluya adalah respon atas kebaikan Allah. Naso tarpikir honjolma, naso tardungdung jolma, alai binatupani debata. Lasongonima nakaning edde lansia, songgom tuhami na di jolomon, o todini debataki. Itu tayo nakaning ayat sada. Iya. Ini adalah pengakuan akan Roh Kudus yang telah mengajar, membimbing, memampukan dia. Dan mungkin amang inang boy bolusota sidangolo si taono nadukduki mulu dang alani to di na patauhon ngolum mulu dang alani to di na paposo roham. Setiap saat, setiap waktu begitu banyak tantangan, tawaran untuk membimbangkan kehidupan kita. Ale parang ngoluhon nanunga di songgopi to di parbadia do na tolap mandokon. Nunga di jolum au o Tuhan. Nunga di jolum au o Tuhan debataki. Patau maau. Jala nabar puji ima ede punguan. Ama patundo hangoluan jala tois hamaguan. Oma nagabi jamita na ikon bonot tamulak sian parpungat taon. Patundo hangoluan jala tois hamaguan. Tois hamaguan. Dang di halomohon debata. Halak na patun toman. Idu na hinirim ni debata. Di tonga-tonga parngulun ni halak na di songgopi todi parbadia. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, mari kita bawa pulang melalui ibadah kita pada saat ini. Ternyata setiap orang menerima talenta daripada Tuhan. Kalau ada yang mengatakan songona sobo to doa mang patita, ado talentaku. Persoalanna dang haporsyote nata pangasahon. Alai logika taido nata pangasahon. Buasa udok songoni. Ima dah mang patita, au bingung do. Dong aku parede, sineng marede au. Api dang tolapu, unang pasahon. Di ula dong aku songonon, neng ula songoni, api dah kuboto unang pasahon. Jadi buhado, galilah talenta yang Tuhan telah titipkan di dalam kehidupan kita, pribadi lepas pribadi. Jangan gali hanya karena kehidupan orang lain, tetapi galilah melalui bagaimana keintiman kita dengan Tuhan. Aduh honokuma, unang pola songon dia menek roham mamanginang, taluma bir remaja na po sa bulong mulo adong, ganup akadewan-dewan contohna. Ima damang patita ulo na pinasak ni Huria tuaw hola na mga pulido amang inang itu talenta. Tidak semua orang mampu berbicara, mampu menyentuh kehidupan orang yang berduka. Ada orang yang memaksakan ketika dia mencoba untuk menyentuh kehidupan orang yang berduka, ujungnya menjadi seperti mencela, ujungnya menjadi seperti menghukum.
lasongoni di kanuk ngoluta di dikion amangina. Alani buhado ako mangatusi pergumulkan dengan Tuhan. Jala dohonoku tidak ada yang sia-sia. Bapak Ibu saudara-saudari, ada sebuah ilustrasi, ada sebuah orkestra. Bagaimana dalam penampilan orkestra ini ada pemain musik, tetapi ada juga di situ paduan suara. Pemain musik hasapi, piano, gitar, drum semuanya. Iya, sampai di salah satu pemain musik ay tabo tulo tahe mulu di Medan jod doon. Ima tamborin. Kenalkah kita alat musik tamborin? Iya, ini seperti kalau di anak TK biasanya ting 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 ting. Iya, mulu di Medan jod dipakai. Aku tak mau kabila aku di kan itu jod tahe kan pakai musik-musik songoni. Iya, itu na jod dipakai. Jadi titiki latihan manasida marsugot neng tampil Roma pemain musik tamborin mandokon amang dirhen nami songona somarlapatan duau. Kupikir tidak akan mengurangi indahnya harmonisasi nada ketika saya tidak ikut bermain di sukun dirheni buasa. Aku malu amang, yang lain pakai ini, mereka hebat. Padahal saya hanya begini-begini saja, Mang. Iya. Lantas didok dirheni mah. Oke, kita akan coba. Kita mainkan tanpa dia. Dan kamu cukup mendengar. Dimaitom mah. Ketika sudah selesai, bagaimana? Sudi mandokon hurang siko. Jala didok dirheni mah. Jangan pernah lihat besar kecilnya, tetapi lihatlah dampaknya di dalam sebuah orkestra. Alamarhide musik mi sikopma harmonisasi nada yang disampaikan. Akhirnya dia dengan percaya diri memainkan alat musik itu. Lasongoni mah manginang di tonga-tonga ngoluta di ulan Pentakosta naparjolo di dikion. Jangan pernah lihat besar kecil apa dampak yang engkau berikan. Dak kamu na menilai, dak kita na menilai, dang dongata na menilai. Alai Tuhat tai na dipangido, Tuhat tai na omrikot buhado haradioni rohata. Semua bermakna menjadi sebuah pujian untuk kemuliaan nama Tuhan. Dipasu-pasu jala dipargugui Tuhan Dewata Mahita saluhutna. Amin martangnya kita. Mulai tema alih Tuhan Dewata marsaringar hatam di tonga-tonga par minggu nami minggu Pentakosta na parjolo di dikion marhiti hatam alih Tuhan nanunga mambu hali jala paingoto kami Tuhan ganup ngulu nami di leokodo para sirohaon alani ajari kami Tuhan dinalau mangida manada uhud makang nguluhon para sirohaon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nami kanup tutu alih Tuhan di bata di hatin takok kami maragam na ikon adopan nami naulo si pata mambai kami bimbang jala ragu dinalo mangula saluhut nai alih marhiti hatam ditikyon oleh Tuhan di bata nanunga paingot to kami tutu do Tuhan hodo na mangajari kami hodo na manguluhok kami jala hodo na patao kami marhiti to dim to di parbadia namian di roha do pikiran nami pasu-pasu kami ganup alih Tuhan di bata lasongoni Tuhan ditikihon di buah kami gomos di bagasan tang yang nami huriam HKBP Tamarunang pasu-pasu huriam pasu-pasu saluhut na parhaladuni huriam pasu-pasu saluhut na kadewan-dewan na pinajongjong di tonga-tonga huriam pasu-pasu saluhut na ganup aka seksi na pinajongjong di tonga-tonga huriam lasongoni ganup aka panitia lasongoni mali Tuhan di bata ganup aka pengurus kategorial sikola minggu remaja na poso ama ina lansia asiro ham Tuhan pasu mu ganup aka pengurus kategorial lasongoni ganup aka kategorial na adong di tonga-tonga huriam ali Tuhan didikion di bawah kami gomos di bawah santang yang nami
Ganup ruas ni huriam HKBP tamarunang. Na di bagasan asusaan ni pikiran na si roham Tuhan. Tatap ngulu na sida. Pasu-pasu ngulu na sida. Na di bagasan hagaleon pamatang. Asiro ham Tuhan homa na mga lehon hamalumon di tonga-tonga nguluna. Ima Agusta Kristin Borussia Nipar. Amanami amang Asia Nipar. Amanami amang Yepa Sitorus. Amanami amang Yepe Sinaga. Amanami amang ha Hutajulu. Yan ako ni Huriam Yori Odnil Hasibuan. Inanami inang nyonya Tuege inang Erborogultong. Inanami inang nyonya Hutagalong WDS Boru Tabarat. Amanami amang SR Pasaribu. Inanami inang nyonya M Panjitan inang Boru Sigalingging. Inanami inang nyonya M Nababan inang Boru Simamora. Asiro ham Tuhan. Di hagaleon pamatang naikon ayon na naikon adopan na. Hodo nakapedongan na. Pasu-pasu kanup akatindakan para medis. Pasu-pasu kanup akatindakan para dokter. So ngoni kanup obat na dipangan. Dot kanup akaterapi-terapi. Na didohoti na sida. Imali Tuhan libatan na gabi parhitihom mo. Mangalehon hamalumon. Dito nga to nga ngulo na sida. So ngoni keluarga na menjaga na marawat. Pasu-pasu na sida sa luhut na. Lehonom mo. Pos ni roha di tonga-tonga ngulu na sida le Tuhan libata. Ali Tuhan itikion di bawah kami gumos di bagasan tangyang nami. Kanup akar ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ima ditabba bilangan ni umur na lehonommu di tonga-tonga ngulu na sida. Ina nami inang Mirda Regina Dewi Boru Sitinjak. Yan ako ni huriam Minar Jevania Boru Nadiak. Ina nami amanami amang Lici Warman Manalu. Amanami amang Tunggul Sirahit. Yan ako ni huriam Cornelia Boru Siombing. Inanami inang Lisa Fridi Boru Simatupang. Yan ako ni huriam Sion Ben Asher Teta Sinaga. Yan ako ni huriam Mesia Monica Valen Boru Siagian. Yan ako ni huriam Cheryl Ronauli Boru Sitanggang. Asiro ham Tuhan. Ditabay ho bilangan ni umur tonga-tonga ngulu na sida. Pos roha nami tabam wakalas ni roha. Do pasu-pasu di tonga-tonga ngulu na sida. Na di bagasan parsikolaan. Lehonom mo habisuhon habistaran ay pason. Na di bagasan parkarejuan. Lehonom mo habisuhon asa marbisu totong. Dinalaw mangula ganun aka ulon na. Jala totong di bagasan pos ni roha na siyako. Pasu-pasu mo keluarga na sida. Pasu-pasu mo ganun aka yan ako na sida saluhut nape ali Tuhan lebata. Ali Tuhan ditikyope di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami ganup aka program ni Huriam na naing pinatupa di bagasan sa minggon asi maruham Tuhan pasu-pasu saluhut na parhalado jala pasu-pasu ganup aka ruas ni Huriam asa totok kami songon pamatang ni Kristus sadahami di tonga-tonga pajommu sadahami di tonga-tonga ulon na pinasatmu sadahami di tonga-tonga parpunguan nami mauliate mau pasatami tuho oleh Tuhan debata lasongoni Tuhan ruas ni huriam ditikyon na makirim di hagabion di parbui pardonga sarepion asiro ham Tuhan homa na manangihon ganup akatangyang na tatap roha do pikiran na jala homa na mangalihon ganup aka na hinirim ni rohana songoni aka ruas ni uriam nama diuri aka parkerejuan na dubenggan asi roham Tuhan tugu na sida papos rohana sida pasu nasida jala anjari nasida le Tuhan di bata asa boy dapot nasida aka parkerejuan na denggan jala na hobar tu lomoni roham songoni Tuhan aka yanakon ni huriam nama diuri sirokap ni todi si roham Tuhan homa na manatap ngulu na sida homa na tangi di ganup aka tangyang na jala homa na patuluson ganup aka pakirimon na hobar tu lomani roham ale Tuhan jolma pardosa dohami na badiado iyanggo cumulu sesa saluhut na dosa nami mau liate mau pasatami tuho mangasahon kun anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asi maroham dihami amin.
tapuji tu hata marit di mahitasian bukit nomor 730 uhut ma tapasahat amplop 70. Rimita jongjong salutna.
bata amanami na di banogijang. Hodo haroroni saluhut, silehon lehon na dinggan do nasa libasan na mulutus. Hupasak tamima, siyan na nilamitu hami, pilan nami tuho. Siya jala may kape uap no Diyos di julum. Paso majaramoti, asa ko para siya kami pilanon. Pati bulo na radyo mo dito nga tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Salam tada hami godang nisi leleom itu hami. Salam gir-gir hami manduk melihat itu. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amanami, naso tarasam dogolang nisi leleamu di hami, todim na badi di leokotu hami jolma, sumanggopi hami na leaon. No margaido di leokotu hami, jala gumudang duay siyan si leleon ni Portibion, do siyan pangisina sudena. Ope, mau liate marohanami, jala pujion nami maho, alani sudi habal gaun dohot hamuliomu nao pinat patarmu tuhami seleoma todi parbadia tuhriam akana ulo mangiuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatongtong hami mian di barita nauligi alito di parbadia saya pasada mahuriam na pinapungupungumi asa masih jalohan jala masih haulongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadi sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadusa nabalga dohot nametmet si pasidingon nami sebuas maho manesa dosa nami asa lambadia jala imbaru hami ganupari asa tarbek kami sahur di bagasan huria nabadia na sasadai sayo dihon jala podumu hami tuamai asa pos roh nami mandok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus setabay silelehon turia asalam ganda torop nyaka para barita nauli dohol pangajari dohol para siroha na mamaritahon habal gomo di Portibion. Saya sodangi jala paso-paso sudi parpunguan ni ala Kristen di gereja, di persikolahan, nang di bagas nabi. Asa tahun nasida sahur tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan natarpodum. Jala pragugoy akan nagali. Saya songgoti ma akan naneang dohot natakang maroha. Asa ditinggal hon nasida haja haton nabi separohai akan nabujo roha jala apuli akan marsak tohot nadanguli asa unang dirupa-rupa Portibion akan na manguloyo saya tatap ma akan natargugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida siramoti ma pikiran niaka panggom-gomi dohot panguhum asa tikur uhum nasida jala asa di habi-hari nasida ari paruhuman sugut saya patugu haporsyon nami asa totong huingot kami naong sisa dosa nami
jala buanommu hami tuhanguluan sugut. Sai sungguli pakirimun na mangulu di hami. Asapos rohan hami nang malake dagingon. Pangulom mudo muse asa masuk kami. Marnida di bata ama. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di bano gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Seroma harajamu. Se saot molo mendiroham di bano tongon. Songon na di bano gijang. Leo matuhami sa dan ngoluhan syabari. Si sama dosa nami sama panesan nami. Di dosa di doa mardosa tuhami. Una kami togi untuk pangucunan. Balua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame. Jalo hamu maha pasu-pasu sien Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midao. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur homadamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.